Estamos en la filmación de un concierto entre este señor que no sabemos quién es, que está roncando, y arriba, sí, aunque no lo crean, hay otro que ronca. Ustedes se preguntarán quién es. Ya lo verán. Sí, es Alejandro Aguilar de Bolivia, más conocido como Cucho. Bueno, es impresionante esta weá. Escuchen.